Elwin Taron inut BJP Songlong kacepaduk klub abang pu. Kaki puloni arat aki sunghut kargap dun klub abang pu. Non nangkileji MLA kilik ahut. Haroi sira nerkep di pu ST LSC Parman. MLA tiket ke hangpon. Elwin Taron alang like BJP Ratcharia Songalong. Ningkan kep soselo ke klaim cepaduk bom bang bom si non putot difu LSC ke parlo mate Karbi Anglong Parman putot an sose klaim dam ponjia pansi cisik cedang bom lo busi perangkira kan tang bersini pon lapen kopai kemi pen arna mani nangkang hon lapen Karbi Anglong aton mas council CM Dr. Tuliram Longhang nangkang hon pen tiket long pong lok pulote keceng sia kengkam lake Karbi Anglong arat akari artikel 244 ya bang Assam Legislative Assembly Session along kiteng si alam paklang konvi asailo lapen Karbi Anglong arat kahemana mangmun pacun vekto pusi kisik sedang pon bom lo pusi preng keteng lutan pasini pon tangte Karbi Anglong Hindu Raksa Sena along kiki bom maipu Elwin Taron mahin pen kaning jelam thi arjupon sina Kardom pajirlo kadok phanta lapen pherangke bitung dum hanta choro pajirlo nilitum labang so press meet ki bipon labang ke nilitum si chingwai chingsai et pen si labang so press meet bipon lo lapen ke nilitum adak chingwai chingsai et chingkrung chingsai et pen athi nilitum chingwai et pen isi decision en lo la si labang so decision bang la pen lo nilitum non ke bang jilang muning mate 2026 aningkan halabang so singkan along nilitum dipu LA andar long nilitum kangwai pon halabang so candidate panilitum jong pon lo nilitum hinpen lakalang li Elwin Taron alang li fansi jong pon lo alang li athema ke claim ke dam misen lapen alang li noramat ke jakong horang macheng lok BJP party long alang li kam jam ta misen lasi nilitum BJP party hoi nilita BJP amni lo lasi BJP party hoi nili tumbang alang li fansi ingwai polo nili youth lo ako nili kaprek sai nili claim lo BJP long da lasi nil tumbang ke alang li Elwin Taron fansi jongpon iklu lasi aja kalam doji lasi alang li hin pele ilitum arjupon tu na salang li phan lapor pitu na media bitung atong ka anapor na jipi pen ang komri thega po lasi hoklo jadi ratle angchedonun sarlo polo polong pe lanon ke bang ji difu 11 ke SA youth pen ke tiket nang ke borinun po pen ke kachisik kacedang itu betul karena mereka pai tim Karbi Anglong kilit pon CM sa Dr. Tuliram Longhang ekang hon pon le jadi dulu polong ke development na pitaka kapori fansi dopo milihin kan ne bang dakalang lo ahok lo jan la BJP long se dolo ningkan kon lo neta sehingga plus kilo Probari ST Probari tadi nilai klaim lo ningkan cap lo klaim kan ala klaim dan maringke nilita isi rat fan kerap kangtung atau warbang ke itu masih kecetang te dimana kecetang kangtung bang jar itu so putak masih pinir presiden bang ke kecepat itu lakulah mana jadi lah tim Karbi Anglong non linpom Dr. Tuliram Longhang sar lah cang pondok pulau te atau war ke lui kalang lo non har jude report nang reply bang pinang kopo lang ke hai sar beda singleng ta klaim ke dam ke mesen waktu kita asap so ese seniority lo apa alang ke senior citizen long situ lo apa alang ke unte perang ke bang ke nulihin mata bang ke midisar le dudun ke pulang sini bang ke
ning cho thế pon đó non ôi kimi phanta than pon để ram su ôi mi tum tam ko alang ko theka son thop thek tu ko thì cái sinh linh sa rai kan cái tam tan sinh này Then only non BJP kalang lo non har ju report nang reply bang pinang ko ko ke hai sar mit sing leng ta claim ke dam ke misen ko kisita asap so as seniority lo apa alang ke senior citizen nong si lo apa alang ke unde eprang ke bang ke nulihin mata bang ke di disar le dudun to ulang sini li bang ke ning cho thế pon đó non ôi kimi phanta than pon để ram su ôi mi tum tam ko alang ke theka son thot thek nun thu ko ta si ke sing leng sa rai klem ke tam tam sen ne no Then only non BJP or dana che tokon thek pherang ke bitung banda ni le choro parpa jirik lo kardom kalang lo jude lai li tum di fuel even jadi ratna che kroi na che don sar pele jadi non efrang kewang jelang 2026 aningkan jadi MLA kili kalong tiket non cari bom BJP tiket lelong iklo polong te nilita rat pan ke klaim PGC ni kang lapen ke kecengsi bang ke lalo jadi ana mekang hon tim kar bayang long Dr. Tuliram rohang sar le jadi awar sai nang pipon polong te nili ke klaim ceng bang kala ratatum akar I naik artikel 244A bang ke ni speaker long kadang jitu ni ban hai bang ke cisiklap lo lapan ke development aku tak terus kita me nili cepat prime ban bori ponju lapan ke lang lam lo polong te itum long non karbi yang long education ahin terus kita me kabori pon ipan cisik sedang lah